Somoiko ra·doan ra·doa dake dongengachim. Indiba jen somoio ia prisoner jail-o chipna, jail-ona ra·angnagipa gariko parliament mikkango ra·bae donaha. Unosa uamang sakgni resign ka·emina kataha. Uandaken Sombar salode uan Shehbaz Sharif-kosa da·ode Pakistanni gitalgipa Prime Minister tarignok. Rimchaksojok sakantikon ia gitalgipa video-na. Imran Khan, jegita an·tangni seat-ko ra·rikna, angade watjawa darangna ba angni seat-de angni seat-in donggen ine ming joton ka·oba ia chamode man·rikjahajok. Uko uni seat-oniko mijal 12 bajirango ra·galaha. Salpaksa, walpaksarang nangjok uko ra·galna gita rike. Mainanoba Imran Khan uni seat-ko wate on·jaengachim, wate on·jaenga means-de ua political bang·an chalaiahachim uni seat-ko on·jawa inen. Indiba successfully 12 bajirango mijal uko finally ra·galna gita rike man·jok. Ia chu·gimikkon an·ching point to point name dake golpoanggen. Aro PM-rangoni ong·bo ba je a·songko dilgiparangoniba ong·bo ia Imran Khan gita rike an·tangni seat-ko rim·skape indirike donggipakode nikkujachim. Aiao iade bilongahajokmo. Aro ian ong·chengenga Pakistanni history-o PM-rangoniko vote of no confidence ong·eming ba Pakistano jegitaba PM-rang ong·ahachim, Prime Minister-rang ong·ahachim, urangoni ia Imran Khan-an ong·chengenga, uan majority dongjaeming ra·galaniko man·chenggipaba. Indakeming na·sona anga iakoba add ka·jolatna, General Bajwakoba ua ra·galchina gita rike political-rang chalaiahachim, nama namja kattarangko agane political chalaiming ua General Bajwakoba ra·galchina gita rike dakahachim, indiba ia kattani gimino uko point to point kattarangko sikbaode kattarangko sing·sandianiko dakbaon ua da·obatai keneming aganahachim, katte chakahachim, angade General Bajwani giminode indirike daka kattarangko aganja ineming. Indiba jeba ong·bo an·ching uko ra·galani gimino maidake successfully ra·galna man·aha aro gipinrangko an·ching iano ma·siangnamo. Mija salni bakon vote of no confidence-ko ong·ateming uko ra·galani date-chim, uandaken mija salpaksa ong·eming walpaksarang ong·ahajok, 12 bajirang bata jamansa uko ra·galna gita rike man·aha. Uandaken Sombar salode da·ode uan Shehbaz Sharif-kosa da·ode Pakistanni gitalgipa Prime Minister tarignok. Vote of no confidence-ko ong·aton 12 baji, wal 12 bajirang mai dake nangahan inode iano Deputy Speaker aro ian Imran Khanni Speaker uamangni a·selo mainanoba uamangra Imran Khanna namen chakengachim. Ba chinga Imran Khanna chaka, indirike voting-ko ong·atjawa inede uamangde direct-a aganjachim. Indiba pangchake kattarangko gurae wilwile dake dongeming inditarang somoina dake uamang mija salni bakoba ra·galataha. Aro re·anggimin sal somoioba an·ching nikangachim no confidence motion-ko file ka·on unoba voting-ko ong·atna amon unoba Article 5-rango pangchake president-rangko aganeming unoba ong·atjahachim. Indiba ia da·obatai ia vote of no confidence-ko ong·atengon da·o High Court-ni order ong·esa da·obatai ong·atenga. Ia miting somoioba da·onamangba indirike political chalaiming Imran Khanra donachim. 12 bajirang somoi ong·na gita rike ampilaha, dakonamangba vote of no confidence-ko ong·atjaengachim, announce ka·jaengachim. Uni a·selo ja·mano ian prisoner car-ko parliament-ni mikkango ra·baeming donsrangaha. Je na·song da·al ia salni bako vote of no confidence-ko ong·atja ong·ode, ong·atna man·jaode, na·songko deputy speaker-koba ong·bo aro speaker-koba ong·bo, jekoba na·song jail-o chipani cha·gen ba jail-o chipgen na·song sakgniko ingipao ia prisoner car-kon ra·baeming donsrangaha parliament mikkang. Aro uni ja·mano ua sakgni speaker-rang resignation ka·emna katjok, aro uni ja·mano da·obatai gital speaker-na appoint ka·aha, aro appoint ka·manenbani ja·mano gital speaker ong·minisa ja·mano vote of no confidence-ko ong·ataha. Aro vote of no confidence-ko ong·atanio gimiko 174 seats of majority-rangko man·eming iano opposition-ni dolrangan amgopaha. Manede Pakistanni ia Imran Khan-de da·ode power dongjahajok Pakistanode. Manede an·ching ianoba clearly nikengachim Imran Khan-an haita tangka paisa on·eming na·song indirike somoiko re·ate dongaibo, indakonamangba na·song indirike meeting chong·motkode na·song alap golpoatna voting-kode ong·atna nangjane. Indirike somoiko na·song jegita man·a bakroe ra·e dongaibo inerang aganarok maitikmo. Uni a·selon uamang meeting-rangko ong·atringjaengachimmo. Ru·ute somoiko ra·doan ra·doa dake dongengachim. Indiba jen somoio ia prisoner jail-o chipna, jail-ona ra·angnagipa gariko parliament mikkango ra·bae donaha. Unosa uamang sakgni resign ka·emina kataha, aro uni ja·man gital maiba speaker-na appoint ka·eming ua gital speaker-ni through ja·manode announce ka·aha. No confidence-ko successfully ong·atna man·aha. Gimikko 174 seats majority-rangko man·eming opposition-ni dolrang amaha. Mija sal vote of no confidence-ko ong·ata somoio walni bakoba ong·bo, salni bakoba ong·bo, saloba waloba Imran Khan-de bakko ra·jachim, sokangjachim, aro iasan ong·aigija uni party-ni jegitaba dilgiparang dongachim, uarangba ia parliament-ona sokangjachim. Iano opposition dolni mangmang manderang party-rang sokangtokachim, uandakgen indiba jene tene ong·eba voting-rangko ong·ate, uan uamangan chejok. Nikjokonba uamang an·tang party-ni ong·eba sokangja aro Imran Khan an·tang ong·eba sokangja. Indiba speaker-rangni through-on ua baitana somoirangko ra·doate donachim. Aro ian ong·enga, Imran Khan-an ong·enga Pakistan-ni history-o skanggipa PM ong·gen, uan maiba indirike majority dongjani a·selo no confident file-rangko ka·eba vote of no confident-ko ka·ateming ra·galaniko man·chenggipa Prime Minister-ba Imran Khan-an ong·chengenga. Ia vote of no confidence-ko ong·ate uko ra·galoba uni condition ge·gittamko ua aganachim. Skanggipao na·song chong·motan indirike maiba vote of no confidence-ko ong·atgnok Pakistan-o aro angko ra·galgnok. Indiba na·song ge·sa request ka·enga, ian ge·gittam terms and condition-ko na·song manie ra·ode bilongen nambegenchim ine. Uan skanggipara ong·a, uko arrest ka·na man·jawa ineming aganengachim. Arrest ka·na man·jawa manede re·anggimin sal somoio an·ching nikangahaba mo. Uara Article 5-o pangchakeming indirike no confident-ko file ka·china gita dake, ka·jachina gita dake aganachim. Iani kosako da·o Article 6-ko da·o opposition dolni ong·eming Article 6-ko da·o uni kosako file ka·dapode uan ukora direct uara jail-chi napna nangenga. Aro iasan ong·aigija corruption-rang ka·a dongaba mo uni a·selo. Aro gnigipa condition-ra jekoba na·song Pakistan-ni ning·o Prime Minister songbo. Indiba Shahbaz Sharif-kode na·song Pakistan-ni PM Prime Minister songnabe ineming clearly uara iano badi ka·engachim. Aro gittamgipara ong·a National Reconciliation Ordinance. Iako unara nangengachim. Means-de Pakistan-ni ning·oba corruption ong·aha ineming an·ching sakantian ma·sia. Aro jen somoioni Imran Khan Pakistan-o Prime Minister ong·baaha. Ua unonin Pakistan-ni ning·o economic system crisis ong·na gita dake a·bachengbaha, crisis ong·na gita dake aro nagri dingtang dingtang dake dakgipa problem-rang ong·na gita dake a·bachengbahachim. Unon an·ching direct nikenga, corruption ong·enga ineming. Aro uni a·selon uara ia NRO-ko nangnikenga. Jedakode chong·motan uko resign ka·a ja·man uni nokrangchina re·angeming uko raid ka·jachina mo. Uni kosako raid ka·jachina, uko chekjachina, amjachina. Mainanoba da·o already uni partner-rangoniko, uni party-rangoni, uni partner-rangoniko da·o already re·angeming raid ka·engjok, check out-rang ka·e niengahajok. Ia ge·gittam condition-ko angni kosako action ra·jachina inengipako uara dabiskachim. Indiba da·ode opposition dolnisa power ong·gnok aro maiko dakgen dakjagen uade uamangni bilosa ong·gnok haita. Thikba gri da·o Imran Khan opposition dolni skenchimode, a·sika ong·ode uko jail-ba watatna man·gen. Indiba jeba ong·bo ukode an·ching mikkangchi sal somoiosa nikangainok. Da·o Pakistan-o PM election ong·na gita dakeba bangjahachim, mikkang bilsini ning·on 2023-ni ning·on ong·gnokchim. Indide opposition-ni dolrangara ia bilsisa mangmangko namerike chalaeming da·o mikkangchi re·baenggipa bilsion emneba indinba Imran Khan-nide da·ode majority dongjahajok. An·chingin cheainajok mikkang re·baenggipa sal somoiode. Uan chalaiaichinahabo ba uan ia bilside jakkalchinabo mikkang bilsi election ong·eming an·ching aramse jitieming aramse party gital rikainok Pakistan-ni ning·o ineba uamang ku·monge ra·na man·achim. Inode chong·motan iano ia kattaba kakketan indiba ia indita somoirangnade da·o bilsisani ning·on ia bilsini ning·on Imran Khan-ni power bilongen dingtanggnokchim. Imran Khan-ra mainanoba form-o re·bakujengachim, da·o mikkang re·baenggipa sal somoionade form-o re·bagnokchim. Ua aganengachim EVM machine-ni through-sa da·ode Pakistan-oba election-rangko ong·atgnok ineming. Mainanoba Pakistan-o jegitaba Pakistanian-rang dongachim. Urangna bate Pakistan-ode una support ka·gipa komia. Imran Khan-na support ka·gipa komia. Indiba out of Pakistan 90%-rangni gita dake support ka·gipa, Imran Khan-na support ka·gipa out of country-osa donga. Da·o EVM-ni through, EVM machine-ni through election-rangko ong·atode ia system-ni through gipin gipin out of Pakistan 90% jerangan dongachim uamangba Imran Khan-na gita dake support ka·eming voting on·na man·gnok. Unode opposition dolni manderangra maiba skainajokmo neng·nikanirang ong·skanajok aro EVM-ni through election-ko ong·atode maiba negative impact ong·gen ineming uamang ma·sisoa. Uni a·selosa ia chamon nammiting ineming uamang vote of no confidence-ko direct ong·ateming uko ra·galataha. Da·o anga last-o iakoba add ka·atjolna je Pakistan-o indirike obostako nikengon, vote of no confidence-rangko ong·ate indirike majority komiarangni a·sel indirike dakengon, mai India-oba indirike ong·na possible dongama inode da·o dipete dongja India-ode, mainanoba da·o BJP-on gimiko 301rang seat donga aro iasan ong·aigija gipin BJP ming bakrimgipa party-rangko niatgenchimode iano gimiko 335 majority of seats-rang ong·e dongkuenga. Uni gimino da·o India-ode ian indirike dakgipa a·selrangde indirike dakgipa maibarangde situation-rangde re·bakujawa. Da·o mangmangnade ia bilsinade, indiba mikkangchi sal somoirango mai ong·gen ukode ma·sija. De ripengrang, da·alni video-de ianon bon·aijok. Na·song nisoenggipa sakantiko mitel.